Indak kapalo dado angkau tu, Pak. Masuak, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dokter. Baa kaba, Dokter? Alhamdulillah, sehat. Pak, baa kaba? Alhamdulillah. Alhamdulillah, sehat juo. Sehat manga apo ubek ko ni? Oh iyo, ambo sakik. Sakik apo tu? Oh iyo, Dokter, sakik kapalo. Kapalo? Iyo. Ah, duduak dulu. Kalau dicaliak, tensi Apak randah. Oh, randah? Iyo. Oh. Ambo pareso dulu deh. Jadi. Indak kapalo dado angkau tu, Pak. Tapi nan sakik kapalo. Kapalo nan sakik ko bisa untuak mampareso tangan. Oh, ndak kapalo? Tangan nan ka dipareso, walau kapalo nan sakik, tangan nan ka dipareso. Oh. Eh, jangan, Pak, Pak. Onde, iyo randah darah, Pak. Oh, randah? Iyo. Baca dulu itu, Pak Dokter. Tunggu sebentar. Randah darah, Pak, ya, Pak? Itu, Pak. Apak bagi resep. Weh, resep? Jan lai. Ambo lah pandai masak doh. Rumah dulu punyo lai doh. Indak resep makan awak doh, resep ubek. Oh, resep ubek. Resep ubek, yo. Mumpung ubek resep ko abih, tu, cubo cari ka apotek. Cakep. Awak ndak bapantun, Pak? Oh, sangko ko pantun tadi tu. Hei, alah, pasien bele.